Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tag kis no kuv coj nej mus saib lub tsheb ntxeev na, ib lub ntxwg loo ntxeev. Nag hmo thaum tsaus ntuj nce tuaj txog qhov no tiam sis me ntsis nplua nplua, thaub rov qab nrad ces mus plam feeb ntawm ko ces nws mus ntxeev rau nram no na. Ntxeev rau nram no na, ntxeev zoo li no na. Mus ntxeev rau qhov no zoo li no. Nag hmo peb kuj tuaj coob coob leej kawg nkaus tuaj pab rub tiam sis rub tsis tau na. Tsaus tsaus ntuj kawg nkaus yees tau tiam sis pom tsis tseeb thiaj li tsis tso rau nej saib. Cov kwv tij Hmoob Naj Neeb na, thauj tus yawm yij cov nplej, tus yawm yij yog cov Hmoob ntawm peb no. Tus dab laug no ko yog dab laug Ntxoov Yaj, thauj tus yawm yij Faiv Yim cov nplej ntawm peb zos no tab sis los txog rau qhov no me ntsis tsaus tsaus ntuj thiab, thiaj li los ntxeev rau qhov no na. Qhov no saud los kuj nce nce to kawg nkaus li thiab, thiaj mus nce rau ces thaub pem ko rov los txog no nres qhov no. Ob tug tseem nqis los mus khawb kev hauv no no tab sis tsis khuav feem na, tsis khuav plej zoo, lub tsheb nws ntog nws mus nram no xwb na. Lawv ob tug tsis tab tom khawb nram qab no tab sis ob tug dhia dhau lawm. Ntog li no na, iav tawg tag tus zaum qhov chaw tsav nyob hauv no. Hmoob tuaj xauj coob npaum li no na, tuaj txog tsuas yog ob lub qhov muag ntsia xwb kuj yeej pab tsis tau li. Lawv tseem tos seb puas muaj maiv tuaj rub los yog puas muaj lub maiv rub tes lub tawg los yog lub lib rub na. Tab tom khi hlo rau ib pliag yog tias nqa lub tawg los yog lub lib tuaj txog ces yuav muab khi rub. Yeej tsis xav kom ntxeev zoo li no tiam sis tib sij huam nws kuj ntxeev lawm. Kuj ua rau tej nyab los yog tej roj hauv tej ko nws kuj nchuav txeej me ntsis. Yog tias thaum tsa tau lawm kuj yuav tau poob me ntsis nyiaj mus yuav los ntxiv rau. Ho cov iav sab hauv los nws kuj tawg tag li lawm thiab. Tus tsav tsheb ne yog tus ntoo lub kaus mom teev ntsuab no na. Ho tus yij Faiv Yim tus tswv nplej ces yog tus hnav lub ris lus ib zag qab tsho dawb na. Nkawd thauj los, ob tug yij dab laug thauj los tiam sis los txog rau qhov no twb mus peb lwm mus tsis nto lawm, twb nres rau ntawm no tiam sis nkawd ho tsis muab khuav plej zoo los yog feeb zoo ces nws kuj khawb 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 nram qab nram no los txog ntawm lub log ces lub laub ces nws kuj ntxhab zog, nws kuj tawb qhov av pob ces nws kuj thawb ces nws cia thawb los, thawb los ntxeev rau ntawm no. Tus niam tsev tus hnav tsho liab ntawm no, tus no yog Faiv Yim tus poj niam, tus no tus tswv nplej, tus tswv tsheb ces yog tus tab ntoo lub kaus mom ntsuab. Tuaj ob tug hluas nkauj tuaj sawv sab tim no saib thiab ne, ob tug tim no tsis muaj txiv lawm. Tsam no ces zaum saib na xwb na, tos lub lib rub tsis paub cas rau na. No cov hlob tom xav los lawv kuj los ob peb leeg los saib thiab. Tus ntawm no yog Tsum Tim Xoos. Lawv kuj los ob peb tus nhân viên nrog thiab los thiab. Ces muab khi rau tus npoo loj pem no na, mam rub.